čiăng mŭt tơl tuč klei hdĭp, wăt tơ bi blah sui hruê, amâodah truh lu klei dleh dưn, yua ao msei hdrăng k'iêng khuăt, hŏng đao gưm yang blah sung hlŭng, tơ ih duah srăng ƀuh kâo hlăm anôk trơn blah ngă. Ênai čơ̆ng hrip hrip phung kahan drei čuai êbat ktang, sua mă bi rai jih hŏng klei mmuñ rai ktang. Ênai čơ̆ng hrip hrip phung kahan drei čuai êbat ktang, mlih sa mmuñ dưi hlăm kdrăn blah. Yuôm kơ kâo dưi mŭt hlăm phung kahan doh jăk, Yêhôwa phung kahan đru kâo dưi jing ktang. Yuôm kơ kâo Snăn êlâo hĭn, kkuh hlŭn hơêč hmưi bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul ƀuôn sang drei, anak Đêga hlăm tar ƀar lăn ala anei. Snăn, đa dôk hlăm čar Dap Kngư, đa čar Siam, đa čar Amêrika. Snăn anei hĭn kâo mâo klei myun kơ blŭ anei, hlăm êwa angĭn anei. Sĭt nik kâo amâo mâo sui ôh, kâo blŭ klei klah čŭn mơh. Snăn drei kăp mđing hmư̆ klei blŭ anei. Snăn rĭm tlam, ƀiădah kơ ih dlăng hlăm dôk YouTube anei. Snăn klei anei, klei mtô, klei anei leh ñu pia leh Antinous. Antinous sĭt pia mâo. Ñu pia leh Antichrist. Kơ ñu khua pô mtô soh hriê lăn ala anei. Snăn ñu mâo mrô 6, mrô 6. Tức là năm, kăp ñai, mrô là 666. Snăn hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 13, êlan 16, ñu čih snăn, anăn jing mrô hlô. Tơdah drei čiăng dlăng ênŭm klă, drei srăng thâo ƀuh, leh čiăng drei thâo săng klei anăn hlăm klei truh ti lăn ala anei, snăn. Hlăm hdruôm hră Klei Bi Êdah, kdrêč 13, êlan 1 truh 17, kdrêč 6, êlan 1 truh kơ 17 anei. Snăn drei jih jang găp djuê êpul ƀuôn sang khăp h'iêng lăn ala anei, kâo klei pap. Drei mâo klei gĭr, drei mơ̆ng dih thâo ya mta klei srăng truh lăn ala anei. Êlâo hĭn ñu srăng truh lu mta klei rŭng răng, klei bi blah ngă. Bi ngă hdơ̆ng mnuih, čar anei, čar dih, ƀuôn ala mtao anei, ƀuôn ala mtao dih, ñu mâo lu mta klei truh. Snăn leh lu mta klei djiê, leh anăn kman ruă tư̆ lu snăk amâo ƀiă ôh, ñu srăng truh anăn Khua Yang Yêsu Krist, ñu srăng hriê, ñu srăng djŭ ki. Leh anăn srăng mâo klei rŭng răng. Snăn mông anăn drei amâo mâo lŏ dưi ôh. Mông anei drei mâo klei mphă, mâo klei myun, hruê găl anei. Snăn yơh ară anei drei ƀuh, sa ênuk phŭn dô dih Khua Yang Yêsu Krist ñu blŭ klă leh kơ phung Israel. Israel leh anăn čiăng drei thâo kral kơ phung Israel. Klei anăn jing klei bi knăl kơ jih jang djuê ana dôk hlăm dlông lăn ala anei. Anăn Khua Yang Yêsu Krist ñu lač tơdah ana hra ti tnăp yan phang jing truh yơh. Snăn drei ƀuh hlăm hdruôm hră Êsai anăn. Kdrêč 12 anăn, êlan 1 ih dlăng ƀuh yơh. Israel arăng suôt đuĕ ñu bru bra tar ƀar lăn ala anei. Mông hruê knhal tuč, Aê Diê srăng yơr siam gru ñu, mơ̆ng srăng hrui wĭt găp djuê ñu. Mơ̆ng čar Êlam, mơ̆ng čar Asiri, mơ̆ng čar Sinar, mơ̆ng čar Êlam, čar Hang, čar Ksĭ, msĕ si bra đuĕ, msĕ si klei anăn. Ya, anăn yơh Khua Yang Yêsu ñu blŭ hlăm anăn, anăn drei ƀuh hlăm thŭn 1948. Phung Israel wĭt kơ čar ñu. Ƀing anak Israel ñu amâo mâo čar ôh. Msĕ si arăng lăm jih anôk bru anăn. Giăm 2000 thŭn Israel ñu mâo čar. Anăn jing drei ƀuh sa mta hdră êlan Aê Diê ñu mkra. Čiăng drei thâo, anăn Khua Yang Yêsu Krist ñu blŭ kơ klei anăn. Tơdah ana hra ti tnăp yan phang jing truh yơh. Anăn drei ƀuh ñu truh êdi yơh. Êlâo hĭn ară anei, klei knhal tuč, Khua Yang srăng djŭ ki. Srăng djŭ kơ hjăn. Snăn jih jang mâo klei mơ̆ng ngŏ leh truh ƀu djŭ, mơ̆ng djŭ truh knhal lăn ala. Sa amâo srăng hdĭp leh, leh jih jang mnuih ñu klei pô dôk sĭt suôr, klei gĭr, klei pioh mmông wah lač tŭ klei arăng ngă jhat, ară anei hĭn ñu srăng mâo klei bi mtlaih. Êgao trăn leh, drei đăo. Pô anei pô dih, drei amâo mâo dưi ôh hlăm klei ktang drei. Mơ̆ng arăng ngă jhat ktang ih bi mă. Tơdah drei čiăng bi djiê drei pô, ñu kăn thâo djiê mơh. Tơdah drei čiăng rŭt kuai drei, tơdah klei ngă jhat drei kăn djiê mơh. Snăn arăng kđăm mrô Antichrist, mrô hlô anăn. Mrô 666 anăn. Srăng tŭ mă klei mrô anăn, ñu pia mrô anăn, ñu mbĭt mbla hŏng phung yang jhat. Snăn, klei anei arăng čih leh, dơ̆ng mơ̆ng mâo ênuk lăn ala. Snăn, hlăm klei Aê Diê blŭ anei. Snăn drei ta ơ jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng drei, Jrai, Êđê, Mnhar, Mnông, K'ho. Brei drei thâo mđing hmư̆, drei mă tŭ yăl, brei drei mâo klei kmhal, đăm čôñ, đăm ăl, đăm nač. Djăp mta klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă drei hngah klei ăl lui klei ngêñ. Ară anei hĭn ñu srăng drei ƀuh leh ară anei hĭn. Arăng tlŏ êa drao. Gang knăn jŭ jhat, drei amâo thâo ôh, arăng tlŏ. Ñu pia sa snăn ñu mâo nô, mrô kơ ñu pia ară anei hĭn dơ̆ng čưm, ñu pia kôn čĭt anăn. Snăn tơdah drei mâo, arăng điện thoại, arăng khăm, drei ƀuh anăn, arăng lač kơ mrô arăng leh. Snăn drei amâo thâo, tơdah arăng klei hgăm, arăng srăng ngă kơ mnuih, snăn, anăn jing mrô ñu. Anăn drei hĭn brei drei mâo klei mdih, brei drei mâo klei mĭn ƀiă, drei đăo kơ Aê Diê. Tơdah drei dôk mnăm kpiê, drei đăm mnăm kpiê ôh, tơdah drei dôk mbuh, drei đăm mbuh ôh, tơdah drei mâo klei tluh hưp lu mta klei lăn ala anei, đăm tluh hưp ôh. Drei mĭn čiăng kơ mdrŏng, drei mĭn čiăng mâo tŭ klei dŭ dưn, ñu amâo mâo ôh. Drei ƀuh leh mơ̆ng đưm mơ̆ng đă hră hlâo tŭ ai drei. Msĕ si kyâo mtâo hlô mnơ̆ng drei mâo djăp, ară anei hĭn si ngă čar găp ñu drei. Tơl čư̆ kăn mâo mơh, noh trŏk êa kăn mâo mơh leh. Mrô anei hĭn drei ƀuh mnuih ñu bŏ jih leh, snăn klei bi mă, klei lăn ala anăn. Anăn drei lač čiăng kơ mdrŏng, mdrŏng ñu amâo thâo mdrŏng ôh, drei đăm mĭn ôh tŭ anăn. Snăn. Brei drei thâo mĭn kơ bruă Aê Diê, mĭn kơ klei yang dôk mă bruă anei hĭn. Aê Diê dôk iêu drei. Ñu dôk mâo klei pap ară anei hĭn. Ih amâo dưi thâo ôh. Tui si klei ñu blŭ Khua Yang Yêsu Krist ñu blŭ leh, msĕ arăng pia ñu đọc bản tuyên ngôn leh. Ñu pia ñu iêu mthưr leh. Snăn, msĕ si ênuk phŭn dô, anăn yơh arăng čiăng jing hlăm čar, arăng kŏ jing hlăm čar, arăng mâo mtao, arăng pia đọc bản tuyên ngôn. Msĕ si Washington ñu đọc bản tuyên ngôn. Tức là ngày mùng 6 tháng 7 1000, thŭn 1076 anăn. Msĕ si anăn, lač Hồ Chí Minh ñu đọc bản tuyên ngôn ngày 12 tháng 9, snăn, 54 anăn. Anăn msĕ, ară anei hĭn msĕ mơh, Khua Yang ñu đọc leh, ñu iêu mthưr leh, đọc leh bản tuyên ngôn ñu anăn. Hlăm Luk kdrêč 4, êlan 18, 19 anăn. Snăn. Ngă yang, Khua Yang dôk kơ kâo, ñu trôč êa ƀâo mngưi kâo. Čiăng kâo dưi hưn kơ klei mrâo mrang jăk kơ jih jang găp djuê mnuih. Klei bi mtlaih arăng phung bum ala, phung arăng krư̆, arăng kđăl, phung mnă, leh anăn jih jang phung wiên, leh anăn jing phung mtlaih, phung mnă leh anăn. Snăn drei mĭn thâo ară anei hĭn, drei mâo klei bi rao thŭn 90. Anăn, ktang snăk klei bi rao kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei. Anăn drei huĭ klei djiê, drei huĭ klei mâo dô mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Drei, snăn, drei amâo nao dôk sĭt suôr hŏng Aê Diê ôh. Leh anăn hĭn drei lĕ bŭt hlăm phung, msĕ si phung Yuăn klin, anak čô phung klin, anak phung ñu pia yang jhat, ară anei hĭn. Anăn yơh hĭn ngă kơ anak mnuih drei, čăm biêng hĭng hua, krư̆ đăl lu mnơ̆ng êlan. Ƀiădah ñu thâo leh, kơ hruê anăn tuč hruê srăng truh, ñu ngă jhat kơ drei. Leh ñu bi mdjiê drei, ƀiădah drei hlei pô bi gĭr, leh anăn drei srăng taih yơh. Anăn kâo ăt mui bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê, phung găp hmư̆. hlăm êwa angĭn anei. Snăn. Anăn Mnuih Myang ñu blŭ hlăm dôk Yôhan kdrêč 14 êlan 17, ngă myang Khua Yang dôk tơ kâo. Snăn. Mnuih Myang dưi čhiăm jih jang, ƀiădah mnuih amâo dưi čhiăm dlăng ôh. Anei Yang Mngăt Jăk dưi dlăng, dưi čhiăm jih jang. Ƀiădah mnuih amâo dưi čhiăm ôh, leh anăn tơdah klei sĭt nik jing Yang Mngăt Jăk, lăn ala amâo dưi jum ôh, lăn ala ñu amâo dưi tŭ ôh, snăn. Kăn thâo krao, kăn thâo ƀuh leh, leh diih thâo krao. Anăn drei jing phung đăo, drei thâo krao Yang Mngăt Jăk, drei phung đăo, drei thâo krao Khua Yang Yêsu Krist, Anak Aê Diê, Aê Diê lăn ala anei. Snăn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê, drei pô dôk hmư̆ êwa angĭn anei. Amen.